Topa aw, hih lai-ah om nuam mahmah hi. Nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat, buk thum lam ni, a ci hi. Khristu sungah kong it tuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 9, neu 2 pan 13na ahi hi. I lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah nungzuipi Peter, James le John te mual tungah sam in ah, tua lai munah mel kikhelna a neihna thu i za hi. Hih lai mun santakah Topa Jesu in ah a nungzui tampite lak panin ah mi thum tuamtel in ah ama i vangliatna a mu dingin ah mual tungah a sapna thu ahi hi. Hih Topa Jesu mel kikhelna nungzuipi thum in ah a muh tak ciangin ah nakpi takin ah lamdang sa hi. Nakpi takin ah linglawng zong linglawng mai uh hi. Pasian i vangliatna mu ahih manin ah Peter in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, hih lai-ah om nuam mahmah hi. Pasian munah Pasian tawh omkhopna in ah bangzah takin nuam hiam cih hih lai-ah Peter in ah hong theisak hi. Leitung a i nuntak sungin ah eite in ah haksatna tampi tak tuak hi hang. Khatvei tak ciangin ah thu ngenin, Sian Ompi bia in, hih thungetnate i nget tak ciangin ah tua haksatnate a om lo hi lo in ah, tua haksatnate panin ah Topa in ah lungnopna hong piak hun om hi. Topa Jesu ompihna taktak, Pasian ompihna taktak i muh tak ciangin ah, i theihkhak tak ciangin ah, hih haksatnate kiphawk nawn lo in ah nopna bek kithei hi cih hih Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Tua manin ah Peter in ah nuamsa lua mahmah ahih manin ah, Topa aw, nang ading buk khat, Moses ading buk khat le Elijah ading buk khat, buk thum lam ni, cihnopna in ah hih munah om suak mai ni ci-in ah a Topa tungah a ngen ahi hi. Tua manin Topa ompihna mun, Pasian omna mun in ah bangzah takin ah nuam hiam cih mu thei hang. Ahi zongin Topa Jesu in ah hih tengah om suak ni zong ci tuan lo in ah, ama i hun, ama i painopna mun ahi Jerusalem khuapi ah nungzui thumte paipih hi. Tua manin ute naute aw, hih i leitung nuntakna pen eite adingin ah khualzinna hi a, haksatna, gimna tawlna, an duh gilkialna, tui duh dangtaknate i tuah tak ciangin ah eite in ah lungkia in ah om thei kha zel hi hang. Tuni a nungzuipite zong Topa Jesu in nung a zuihna un mun uah khatvei tak ciangin ah lungkia thei kha mai ding uh hi. Khatvei tak ciangin ah amau lamet bangin ah amau i Topa in ah a lamet zah un ah na a sepsak loh hun zong om in lungkia kha mai. Ahi zongin tuni in ah hih mual tungah mel kikhelna a muh tak uh ciangin ah, amaute in ah nakpi takin a lungsim uh lungnopna tawh kidim hi ci hi. Topa Jesu in ah hih mel kikhelna a lahna hangin ah bang eite hong hilh nuam hiam i et kik tak ciangin ah, ni khat ni tak ciangin ah note Pasian tawh a tawntungin na om den nading uh mun in ah tua bangin ah nopna a omna hi ci-in ah hong mukholsak, hong theikholsak ahi hi. Tua manin ah hih nungzuipi thumte in ah tuni-in eite tungah bang hong gen hiam? Note leitungah haksa gim in tawlin na om hang, ni khat ni tak ciangin ah hih nopsakna in ah note hong ngak hi. Lungkia kei un, mainawt un, Pasian hong hilh thu le late zui in, nisimin ah ama thu sungah nuamsa un, nungta un, ci-in ah eite tha hong pia ahi hi. Tua manin ah Pasian ompihna bangzah takin nuam hiam cih nungzuipi hong genna tungtawnin eiten zong tua nopsakna lamen kawmin ah eiten ah tulaitaka i tuah khak haksatnate tungah lungkia loin mainawt a upna tawh kalsuan zo tawntung ta i theih dingin ah hanciam ni. Na vekpi tungah Topan thupha hong pia ta hen.